komze mezo trifina hag mezo ober ur savechke o dedel e sked o ba ran war dro tout ar peus a zo ar c'henti, an newsletter, al lec'hian internet hag ar wedadoù sokial. Dibavet em eus ober ur savechke o dedel e sked, peogwir mo ar c'hoant labourat en ul lec'h e lec'h e lom krouit ar voudou hag dre ma komzan brezhoneg a baoe man bihan, c'hoant mo a stourmet ar yezh hag evidon labourat e brezhoneg a zo en doare den ober. Eus desket brezhoneg penkentatout gant ma zad, peogwir komze neus brezhoneg din pa vont bihan, a war lec'h on ed er skol diwan, ar skolaj diwan a war lec'h lycée diwan ivez.